Oui, merci Oli de me passer la parole pour ce rapport du président de l'année écoulée. Also wie ihr wisst, der Präsidentenbericht ist eben etwas ganz Spezielles im Forum Telebilang, was auch logisch ist. Nous parlons de télévision, donc il est absolument normal de faire un rapport du président filmé. Und eben GV 2015, ja, c'est richtig gesagt, 15 ist eben ebenfalls ein GV gewesen. Nous avions une assemblée générale en 2015. Petit souvenir. L'ancien conseiller fédéral Samuel Schmid a décrit l'image d'une mère avec un enfant en fuite, frappant à la porte d'une maison pour y demander de l'aide. Une image qu'il utilise pour s'exprimer sur la question de l'immigration qui est devenue aujourd'hui un thème touchant l'ensemble des pays européens. Die Rede vom Altbundesrat Samuel Schmid aus Rüti bei Büren haut nach und sorgt noch beim anschliessenden Apero für Gesprächsstoff. Es ist richtig von oben herabgeschaut, was passiert da eigentlich. Und da hat man jetzt einfach natürlich die ganz grosse Lebenserfahrung gespürt, die der Schmid hat. Forum Telebilang unterstützt, und das seit x Jahren, eine Rendezvous-Sendung, die ihr sehr bestens kennt. Et la première édition de l'émission Rendez-vous, financée par le Forum Telebilang, eh bien, elle date du 9 février 2002. Jawohl, 9. Februar 2002 ist die Rendezvous-Sendung. Présente Rendez-vous. Madame, Monsieur, bonsoir et bienvenue pour cette première édition de votre émission hebdomadaire Rendez-vous. Das wird eine Sendung sein, die wir einmal pro Woche werden vorstellen. Rendez-vous, wir haben mit ein paar Leuten Rendez-vous jede Woche am Dienstag, einmal pro Woche. Voilà, maintenant dit, Cyril Pache a marqué un but. Voilà, je vais voir comment vous réagissez. Est-ce que les caisses du HCBN sont vides ou bien est-ce qu'on peut quand même se permettre d'offrir un petit souper aux donateurs? On peut certainement se permettre un petit souper, du cervelas et puis du pain. Ah, mais c'est déjà pas mal. Herzlich willkommen für die heutige Rendezvous-Sendung. Wir sind bei Swiss Tennis in Biel, chez Swiss Tennis à Bienne, en compagnie d'une star mondiale internationalement connue. Der Roger Federer ist auf Biel gekommen. Jawohl. Aber bleibt es auch aktiv, das Mikrofon, oder nicht? Ich glaube schon, du kannst noch mitreden, ja. So. Une leçon de gymnastique, hein, histoire de se mettre en jambes. Ça va pas la tête? Oui. Voilà, mesdames, messieurs, ce n'est tout pour cette émission Rendez-vous. Nous étions à Malray dans le cadre du Mois Festival avec un groupe qui s'appelle les Silver Dust. Macht's gut. À bientôt. Salut. Et la grande classe, je me suis entraîné des années. Allez, à bientôt, bonne semaine. Grâce aux cotisations des membres du Forum Télébilingue, eh bien, ce forum a la possibilité de soutenir quelques émissions en direct, par exemple le Carnaval biennois, Fasnacht 2016, und das seit x Jahren wird unterstützt vom Forum Télébilingue für Live-Sendungen. Quelles belles émotions, ces images en live, justement, par exemple, du Carnaval biennois. Das ist so ein paar Emotionen, ich muss schon sagen, für die Moderatorinnen und Moderatoren, die live senden. Es gibt andere Sendungen, die ihr sicher auch kennt, d'autres émissions que vous connaissez également, qui est une particularité également de notre président, Ulrich Roth. Eh bien, c'est par exemple Immobile, die auch sehr bekannt ist. Bei mir im Studio jetzt der Erziehungsdirektor vom Kanton Bern, der Bernhard Pulver, und gleichzeitig oberster Chef von der Denkmalpflege. Guten Abend, Herr Pulver. Guten Abend, Ritten. Bernhard Pulver hat es eingeführt. Der Grossrat hat entschieden, dass das Bauinventar vom Kanton Bern, ich wiederhole die Zahl nicht noch einmal, wiederholen, um rund 40% soll gekürzt werden. Sagen Sie den Grund. Ja, heute haben wir eben rund 10% von allen Bauten in diesem Kanton sind im Bauinventar. Das heisst, die Denkmalpflege kann dort in irgendeiner Form mitschaffen oder mitreden bei einem Baubewilligungsverfahren. Und der Grossrat hat gefunden, es sei zu viel. Wir sollen da reduzieren, damit mehr Gebäude, ohne dass die Denkmalpflege mitreden muss, können umgebaut werden oder allenfalls sogar abgebrochen werden. Das ist das Hauptziel, dass man auf eine Art im Baubewilligungsverfahren bei mehr Gebäuden nicht mehr auf das schauen muss. Das ist wunderschön formuliert, aber am Schluss des Tages ist es eine Sparübung. Durant l'année écoulée, le président
président Ulrich Roth nous dit toujours, écoutez, il faut qu'on ait encore un petit peu plus de membres dans ce forum. Das ist ganz genau so, wir brauchen noch ein bisschen mehr Mitglieder. Warum denn? Eh bien, vous le savez, le but de ces cotisations, c'est notamment, par exemple, de pouvoir financer du matériel. Material kann man ja kaufen dank Beiträgen von Mitgliedern vom Forum. Une Kamera, par exemple, pour Pablo, le Kameramann. Oder auch verschiedene Live-Sendungen auf beistellen, wie, die haben es ja gesehen, Fasnacht. Et c'est vrai que si nous avons encore plus d'adhérents à ce forum, nous pourrons continuer à vous proposer un superbe programme. So, Ueli, das war es für den Präsidentenbericht von letztes Jahr, pour ce rapport du président de l'année passée.